Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2022 hk'awꞈ htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ g'a mi la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ la leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ nyi loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Happy New Year k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Maˇ ha lehˬ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, shoˍ shaˍ peuˬ taˆ ve, naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. 2023 hk'awꞈ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve, pyawˬ shaˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ biˇ sheˆ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hpeꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha geh ca-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. 128 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha geh g'a ca ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh k'ai k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh k'o ha lehˬ tuˬ, ha lehˬ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ha lehˬ tuˬ htaꞈ miˬguiˬ taˇ pyawˬ awˬ hk'aw lo ca puiˉ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo ca puiˉ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ k'o, hk'a dehꞈ g'a pyawˬ chehˇ k'o, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh k'ai k'o pyawˬ jaˇ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'o lehˬ, ngaˬ hpu shi hk'a biˇ ca tuˬ yoˬ. Hpu maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw lo gu taˍ ve shawˍ teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ yehˬ daꞈ daꞈ taˆ yehˬ lonˉ hk'aˬ nyiˇ htaiˍ ve te leh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ nyi taˍ ve chaw htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a bvuhˆ-ehˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ maˇ meuꞈ maˇ kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te tuˬ yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ g'aˇ hteꞈ ca tuˬ yoˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ k'a lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha pyawˬ shaˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, liꞈ henˇ k'o kaꞈ liꞈ henˇ g'a puiˉ jaˇ ve, liꞈ cheuˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, chaw hkawˇ shiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e g'aˇ va g'a jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, cheuˬ ve puiˉ ve shiˍ ve daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'ai tcuh gaˇ. Luˬ ve sheˆ ve maˇ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ. 2023 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ haiˬ jaˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ g'aˇ va leh cuˇ leh ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ biˇ lawꞈ taˍ, maˇ g'a taˍ, g'a paˍ teˇ k'o g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ biˇ lawꞈ taˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ taˍ ve, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve, 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ ceˇ. ha lehˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e te k'o, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui hk'a heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2023 hk'awꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ jiˆ k'ai k'ai te leh, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cheuˬ ve puiˉ ve shiˍ ve a ceh tiˉ g'aˇ va leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ viˉ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ awˬ chawˇ te leh na nyi piˇ ve yoˬ. Aˬ viˉ ma chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ paw sha jaˇ, hpfuhˇ kaꞈ cawˬ jaˇ, yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, kanˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ te taˍ ve, shehˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpaw taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o, hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve paw leˬ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ na nyi piˇ cawˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ k'oˆ piˇ, Nawˬ hui lehˬ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ hehˉ, pyawˬ sha jaˇ hehˉ k'oˆ piˇ leh, Aˬ htoꞈ ma pyawˬ-e, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'oˆ yehˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a naˆ tsuhˇ tiˉ g'a dawˬ zuhꞈ chehˇ ve, zuhꞈ muiˉ k'a naˆ tsuhˇ teˇ haˉ leh maˇ dawˬ k'o, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a-oˬ. Awˬ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ k'oˆ yehˬ. Hto nawˬ lehˬ awˬ chiˇ daꞈ jaˇ nehˬ, awˬ teˇ poˬ le le kaꞈ awˬ chiˇ daꞈ daꞈ tiˉ te caˇ ve nehˬ k'o, awˬ chiˇ tiˉ k'o daꞈ, yaꞈ hk'aˇ caˇ maˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh paw sha jaˇ leh biˇ lawꞈ jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ law, loˍ kuiˬ cawˬ sheˍ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na piˇ ve, Nawˬ lehˬ ha lehˬ jaˇ hehˉ, pyawˬ sha jaˇ hehˉ. Nawˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ loˍ hehˉ k'oˆ piˇ leh, Maˇ heˆ ceˇ, nyi ma maˇ sha k'oˆ laˇ ve, Maˇ paw sha gaˇ-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, hpu shi maˇ cawˬ sheˍ htaˇ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ haꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. K'ai kaꞈ teˇ geh, laˬ kaꞈ teˇ geh, zuhꞈ kaꞈ teˇ geh, caˇ kaꞈ teˇ geh, teˇ geh coˇ caˇ leh hpu ca ve ceˇ, kanˉ te ve ceˇ. Yawˇ awˬ hpawˇ chi kaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ceˇ, shiˍ puiˉ jaˇ ceˇ, ga ga laˇ puiˉ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ kaꞈ teˇ geh g'a mui caˇ ve ceˇ. Hpu cawˬ a laˇ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te laˇ leh, awˬ kaꞈ teˇ geh maˇ caˇ-oˬ, aˉ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ maˇ k'awꞈ la-oˬ. Oˇ htaˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ guiˇ ve ceˇ. Teˇ hkui yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ maˇ shiˍ guiˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, Taˇ laˬ, shu shaꞈ jaˇ, nawˬ e geh aˉ hk'awꞈ hk'a chehˇ k'oˆ ve ceˇ. Miˇ yaˇ htaꞈ leuˇ k'ai ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Hpu shi cawˬ a laˇ k'o, hk'e pa taw, hpu htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve aˬ viˉ ma teˇ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpu htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Hpu lehˬ g'a caˇ ve yoˬ. Hpu kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hpu naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ g'a teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha kehˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu leh shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha hk'e te k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha geh ca tuˬ loˍ ve law. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ tuˬ, hpu htaꞈ kaꞈ ca ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ca tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, 2023 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ maˇ naꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui yehˬ daꞈ daꞈ hk'aˬ ma te taˍ kaꞈ, 127 bawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve le awˬ tawˇ ehˉ te leh shehˆ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ laˇ leh maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ hu tuˬ awˬ pon, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, taˇ k'a te ve, mawˇ veu mawˇ hawˇ ve hpu ca ve, g'aˇ hteꞈ te kaꞈ, mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ te htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve ce. Maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, g'a veuꞈ g'a deh chehˇ ve, hpu cawˬ shi cawˬ chehˇ ve chi, G'uiˬsha ve bon, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ le le shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lehˬ ngaˬ hui awˬ pon lehˬ, naˍ baꞈ teˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ pon naˍ baꞈ teˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 31 leh 33 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ maˍ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ ce. Buiˇshaˆaˉnaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca chehˇ ve yoˬ ce. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve chaw, G'uiˬsha uˉ peunˍ taˍ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ, veuꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ, teˇ ceuˬ le le loˍ chehˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ ce. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui ca chehˇ te chehˇ ve k'o, taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ. Nawˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le lehˬ, 2023 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ ngeh chehˇ ve hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo cawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ lehˬ, maꞈ yaˇ taꞈ lonˉ teˇ taˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ce. Yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ce. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ hk'aw lo yawˇ yehˬ k'a hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ce. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh kawˆ puiˉ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a loˍ G'uiˬsha awˬ ceuˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ yuˬ tiꞈ-a leh a shaꞈ teꞈ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve htaꞈ kawˆ puiˉ ve, yawˆ yan puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ maˇ tanˇ piˇ luˬ piˇ chehˇ ve yoˬ ce. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ puiˉ ve, shu htaꞈ maˇ maˇ tanˇ piˇ luˬ piˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Aˉ yaˇ uiˍ htawˇ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, kanˇ paˆ cawˬ htawˇ kaꞈ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ puiˉ ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ sheˉ lai ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh a ciˉ ciˉ ca te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Maˇ maˇ tanˇ piˇ chehˇ ve, maˇ maˇ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma leˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, ga piˇ puiˉ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawehˇ lawˬ ve tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ law. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la kaꞈ lawˬ ve, awˬ caˇ htaˇ kaꞈ lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ kaꞈ lawˬ ve, kanˉ te htaˇ kaꞈ lawˬ ve, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ kaꞈ lawˬ ve, kanˉ jeˬ daꞈ htaˇ kaꞈ lawˬ ve, maꞈ bawˆ htaˇ kaꞈ lawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ k'o bon lawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ceh lawˬ ve maˇ heˆ. Leuˇ leh maˇ lawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ leuˇ leh lawˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve, Laˇ huˍ ve hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ naˉ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ yehˬ k'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a, G'uiˬsha kanˇ hk'aw ha lehˬ ve, tanˇ ve luˬ ve maˇ maˇ cawˬ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, yawˆ yan puiˉ ve maꞈ poˍ lonˉ yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ peuˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˇ shehˆ naˍ riˍ hk'e gaˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ-oˬ, nawˬ bon lawˬ ve awˬ hkawˇ leh nawˬ shu htaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ ve, nawˬ te ve daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ-oˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ te ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha awˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh kanˉ te chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ laˬ leh awˬ bon naꞈ ve law. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ kaꞈ laˬ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve chaw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ jawˬ ve ceh yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Kawˍneˍliˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve chaw htaꞈ hpehˇ peuˬ leh Peˍtruˆ htaꞈ ca kuˬ peuˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ lehˬ mehˆ g'uˇ maˇ htoˆ chehˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te g'a kuˬ tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh le, aˬ ma te laˇ te le, aˬ ma te leh g'a k'ai tuˬ le kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve maꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tcuh peuˬ leh, Peˍtruˆ chehˇ kuiˬ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai peuˬ leh, Peˍtruˆ htaꞈ ca kuˬ tcuh ve yoˬ. Peˍtruˆ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ceˇ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ceˇ, hk'e k'o yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ ceˇ, hk'e k'o buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ceˇ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kuˬ hpawnˬ kuˬ hpoˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te kuˬ hpawnˬ kuˬ hpoˆ taˍ leh, Peˍtruˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, Peˍtruˆ hkui sheh paˇ awˬ hk'a dehꞈ boˆ leh oˉ k'oˍ peu piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Maꞈ poˍ lonˉ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ peu tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw loꞈ-e teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a biˇ hpawnˬ chehˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ anˇ jaˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve ceˇ. Gaˬ la ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ ve, Peˍtruˆ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ henˇ leh, yawˇ hui bon lawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve awˬ hk'oˆ kaꞈ taˍ leh bon yehˬ, maꞈ poˍ lonˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bon maˍ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve teˇ hpaˍ ve awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ ngeuˍ keu piˇ leh yaꞈ la leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍleˆ lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ ve yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ aꞈ, yaꞈ nyi ve nyi mawˬ kuiˬ aꞈ g'a k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ kuˬ hpoˆ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh teˇ geh Liꞈ hpu henˇ ve teˍ daˇ te chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ goˇ yaˇ k'o, cuˇ yehˬ huˆ a lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi tanˇ ve yoˬ. Tanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ liꞈ hpehˇ ve yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ tuˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cheuˬ tuˬ, awˬ pa awˬ e g'aˇ va g'a tuˬ, chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ bon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ yaˇ k'o, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ caoˬ ve a siˍ siˍ maˇ heˆ leh, te puiˉ te hpehꞈ ve naˉ liꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kuˬ leh, yehˬ k'a liꞈ hpu henˇ ve teˍ danˇ te cawˇ ve, mvuhˇ shawˉ k'o liꞈ hpu henˇ ve teˍ danˇ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh mvuhˇ peuˬ paˉ k'o, liꞈ guiˇ ve laiˉ ceuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ taˍ ve, laiˉ ceuˬ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve yehˬ k'a, chi hk'e te chehˇ ve ceˇ caoˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon, daꞈ ve awˬ bon, ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ ceh tiˉ piˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ awˬ htaiˍ mvuh mvuh ve piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leh maˇ shiˍ ve k'o, chaw cheuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve ceˇ, chaw daꞈ maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve chaw maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, cheuˬ kaꞈ cheuˬ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ ve, g'aˇ kaꞈ g'aˇ baˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e teˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai tcuh k'ai tcuh, hk'aˬ hk'e kuiˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehˇ kuiˬ hpehˇ kuiˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve awˬ to, yawˇ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui yuˬ tiˍ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a, maˇ g'a va puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh maˇ jiˆ k'ai puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ ပြဿနာ hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ shiˍ taˍ leh g'a taˍ ve yehˬ k'a, shiˍ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha g'a taˍ ve, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yawˇ hui shiˍ taˍ ve pa taw, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te laˇ kaꞈ, A pa G'uiˬsha awˬ hk'aw leh G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ, G'uiˬsha caˇ tuˬ, yawˇ hui uˉ nuˬ nehˆ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Aoˬ, ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ cawˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ cawˇ ve, ngaˬ te maˇ g'a ve G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui na g'a leh shiˍ leh, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve htaˇ ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ le. Uˉ giˇ moˍ leh dawˬ gaˬ ve yehˬ g'uˇ suhˍ oˇ ve hteh du shehˆ yonˍ te kuiˬ aˉ suhˍ ma ve โกดัง hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ ve teˍ danˇ teˇ pawˆ te taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˉ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 10, 34 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, oˇ hk'e hpehꞈ, maˍ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, maˍ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o k'o, chaw daꞈ chaw kehˬ ceˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ hkiˆ hkanˍ ve taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh nyi pun bon g'aˇ hteꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve hpu ca shi ca tuˬ ve kanˉ htaꞈ shawˍ teh taˍ ve chaw, uiˍ jaˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ hpaw taˍ ve chaw, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, nyi nyi chi shehˆ hk'awꞈ hk'aw lo leuˉ leh shu aꞈ kehˉ G'uiˬsha paˇ lo jiˇ laˬ leh leuˉ leh shu aꞈ kehˉ bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ heˆ, hpehꞈ sha leh ha lehˬ leh pyawˬ shaˍ leh g'a caˇ g'a dawˬ k'o, G'uiˬsha leuˆ ve, G'uiˬsha maˇ ca, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha maˇ yawˆ yan, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, tuꞈ hkaꞈ dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh hteuˇ tiꞈ gaˬ laˇ k'o htaˇ, G'uiˬsha ca ve A pa G'uiˬsha-oˬ k'o k'o, G'uiˬsha ca ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hkui htiˆ peuˬ a laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ ve k'oˆ ve chaw le. Hkui htiˆ maˇ peuˬ k'o, G'uiˬsha maˇ ca ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha geh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw uiˍ awˬ hoˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ chehˇ a ve ceˇ. Oˇ awˬ bon yawˬ ju lo taw taw dawˇ laˇ leh, hpaˇ-oˬ, jehˇ sheˍ, teˇ hkui jehˇ sheˍ, hk'awꞈ nawˉ htaiˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ. Bon yehˬ juˇ lu dawˇ-oˬ. Bon yehˬ, bon g'uˇ suhˍ loꞈ-e shaˍ, bon loꞈ-e shaˍ mehˍ. Nawˬ hui bon yehˬ maˇ laˬ k'o, aˉ hk'aw lo k'ai iˉ chehˇ laꞈ k'oˆ laˇ leh, k'a muiˬ liꞈ taˇ leh liꞈ hpu taˇ leh, bon yehˬ lo bon g'uˇ suhˍ ca loꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Kanˉ jeˬ daꞈ cawˇ-a kaꞈ, hkehˉ chaw meuˇ-a kaꞈ, kanˉ te cawˇ-a kaꞈ baˬ ve ceˇ. Bon lo juˇ lu dawˇ hkawˇ kaˇ laˇ k'o, bon g'uˇ suhˍ lawˬ ve ceˇ. Chi hk'e ve awˬ hoˉ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ lawˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma pfuhˇ jaˇ ceˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve sheh k'ai ve laiˉ ceuˬ kaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh hpiˇ hpiˇ tehˇ tehˆ te chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ. Awˬ hoˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, henˇ yuˬ tuˬ taˍ jaˇ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 9 leh 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, nawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh lo gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ nawˬ ve yehˬ paˇ lo laˬ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Haiˬ ve caˇ paˍ neˇ haiˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ ve yehˬ paˇ lo ceh kaꞈ maˇ gaˬ la ceˇ. Nawˬ to htaꞈ te luˬ tuˬ taˇ k'oˆ sheˍ. Nawˬ ve yehˬ awˬ paˇ lo, nawˬ ve chaˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ maˇ gaˬ la k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh peu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le, yaꞈ k'aw teˇ caˇ le le hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ nawˬ geh lo peu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha mehˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ peu laˇ ve law. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon nawˬ geh chehˇ taˍ ve law. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˆ k'ai leh, a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ yehˬ k'a htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve shiˍ ve, ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha piˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, nawˬ ha lehˬ gaˇ k'o, nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha geh caˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon, biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve ceˇ. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ, liꞈ henˇ chehˇ ve, coˇ caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ, chaw daꞈ chaw ceuˬ chaw daꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te ve yehˬ lehˬ, hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha te laˇ ve yehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve pyawˬ shaˍ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ loˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve shoˇ ve luˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui geh maˇ g'a gaˬ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh yawˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, 2023 hk'awꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ dawˇ sha ve G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ shiˆ biˇ shiˆ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, gaˬ la ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngeh chehˇ ve hk'oˆ teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.